Sabali manen nga payout iti tupad akap ken stipend distribution ti naisayangkat kadagiti nagduma nga ili ditoy segundo distrito ti probinsya ti Ilocos Norte baben ti panagkinamayet ti DSWD ken kasama ten ti opisina ni 2nd District Congressman Angelo Marcos Barba. Adu dagiti ili nga na beneficiaran iti daytoy nga payout distribution kas iti ili ti San Nicolas, iti Batak Ilocos Norte, kasamatan iti Dingras ken ti ili ti Marcos. Gagem ti opisina ni Congressman Angelo Marcos Barba nga matulungan dagiti kakailyan iti segundo distrito karaman dagiti estudyante tapnon iti kasta ket adda iti nayon iti pagkitaan ken kasamatan livelihood program ken panagtulong iti pampamilya dagiti kakailyan iti probinsya. Ni Congressman Angelo Marcos Barba ti saan nga agsarday nga mangkit-kita kadagiti pondo para iti pagsayaatan dagiti kakailyan na iti segundo distrito ti Ilocos Norte. Manipod iti provincial capital, Marivic Adena, nagipadaamag. Narimat nga rapaap, intay amin maragpat.